สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to another coding session. My name is Sunil and you are with Spot Skills. วันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วเราทำให้ our services และใช้ grid system ข้างในนี้ครับจาก Bootstrap แล้วก็วันนี้เราจะต่อไปกับเรื่องครับจะกับเรียนครับกับ request callback section ส่วนนี้และจะแสดงว่าใช้นี้ responsive ด้วยครับและมี form ข้างๆ image and how to make this all responsive. So let's get started ข้างใน index html ของเราครับตอนนี้ผมใช้ส่วน contact ที่นี้และข้างในส่วน contact จะแค่ section contact และข้างใน contact มี request callback ส่วน request callback so I'm going to put in a div container และข้างใน div container จะมี h1 and we'll have contact title และ contact title จะมี request A และข้างในนี้ผมจะใช้ span เพราะว่าผมอยากใช้ inline text coloring ของ callback และจะเขียนว่า class text success และ callback และข้างล่างจะมี contact para และข้างใน contact para จะมีเขียนนี้ครับ so let's see what that looks like. All right, request the callback is there. There it is. So jk chai text center. Done. Now it's in the center. Le pom yak chai width noigwa tamaragap. So I'm going to do width 50, and that is going to offset it to the left-hand side. So I need to do an MX auto to bring it back to the center. Done. And I'm going to put in a margin Y, so my X and Y axis. I'm going to put it for the Y axis of 5. And that's it. So now I have some space in between. That section is done. แล้วก็จะไปส่วนนะครับ it'll be the form section and the background section and all of this. So we'll do a div and we'll do a contact content section here. And inside here we have a div container. And inside our div container, I will start putting in the form elements, but I want to put in the background first. So contact content ข้างใน CSS ของเราครับ pop that in and we'll do a background URL คืออะไรคือ .. images / it'll be the contact bg.png และ no repeat และข้างล่าง background cover or background size คือ cover ครับและตอนนี้จะไม่เห็นเพราะว่าไม่มีเขียนอะไรข้างใน div ของนี้ครับและครั้งที่เด็กครับเรารู้ว่าเราอยากใช้ grid so ครั้งที่เด็กผมจะเขียนว่า row และข้างใน row มี2ตัวมีตัวที่เด็กครับ div call ให้ contact form และข้างล่างมี div call ให้ contact image. So first we can start with the image and I can just say image and we can say images /img2.png แล้วก็เราควรเห็นว่าดูอย่างไรครับ all right, not bad, there's the image, but I also want to put in padding on my y-axis, x and y-axis, and I want to put in a padding of 5. So now I have some space below, I have some space above. Very nice. Okay, so next to this one, now I'm going to start putting in my form. And I want to introduce you to forms in Bootstrap. So forms are very, very nice to use. And in my forms, I'm going to go through and use form control. It's the easiest way to create forms. And what I'm really looking for is something very similar to this. ผมอยากใช้ name, email, phone, แล้วก็ text area ด้วยครับ so อันนี้ดูคล้ายๆกันผมอยากใช้ so I'm going to copy this and I'm just going to paste it in. So that whole snippet, I'm just going to paste it in. And I'm going to bring it in line with what I've got. And we'll just see what that looks like. Okay, so now we have my form, email address, name and example next to my text area. So ผมแค่อยาก copy นี้3 ครั้งผมจะลบ label ด้วยครับ So I'm just going to get rid of the labels. Bye label. And bye label. Oops.
fix the inputs real quick. And here I also want to get rid of my ID จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ ID ของนี้ครับ Alright, so bye-bye to the ID. And I'm going to change the placeholder to email here. Perfect. And we'll copy this 2 times over. So that's my first form. Control C. There's my name, email, and here's my phone number. So type is text. This will be phone. And this is type text. And this will be name. ดูอย่างไรครับ Alright, not bad. Looks pretty good. และทีนี้จะใส่ placeholder ข้างใน text area ของเราครับเปลี่ยนนี้ลบนี้ placeholder message. Alright, แล้วก็จำเป็นต้องใส่ button ข้างล่างครับ so button.btn และในสถานการณ์นี้ผมจะใช้ btn danger เพราะว่าผมจะใช้อยากใช้ styling ของ Bootstrap btn danger and เขียนว่า send และจะใส่ทั้งหมดนี้ข้างใน div and class is going to be amb-3. Done. Done. So there's my button. And I can just add a text center. And now that looks pretty good. So ข้างใน contact form ผมอยากใช้ background white, so bg white. และ contact form อยากใช้ rounded edges ด้วยครับ but before I do that, I'm going to add in some padding all around. I'm going to do a padding of 4. So now I have some space around everything. It all looks height-wise okay. I'm going to play around with the centering as well and just get this justify content center. And then we will play around with getting the elements with the rounding. So let's take care of that real quick. Teeny. Home K actually border radius. Oops. Border radius of, let's say, 20 pixels. See how that looks? Pretty good. All right. Coming along well. แล้วก็ตัวนี้ images ที่นี้อันนี้ใหญ่มากเกินไป so ใช้เวลาใช้น้อยกว่าธรรมดาอย่างไรครับ so I'm going to put this into a column of MD, let's say 5 for now, and I'm going to add a class. This is very important. Class width of 100, and that'll reduce the image size drastically. But this image size now takes up the full width of the remaining, and I want to change this to, let's just say, a column 5 as well. And if we take a look, much nicer. They're much more even, much more in line. Cool. I think that looks pretty good. Looks very close to this. All right. I think we're all right. And if I wanted to reduce it even more, if I wanted to say this is a 4 and the other one is a 5, that's okay. We can do that too. And it'll still maintain its centering. So it's up to you on how you want to do that. But looks like we're good so far. I want to change that to a 4. That makes it a bit too small. So I still like a 5. All right, cool. We're going to change the backgrounds of these real quick. So จะเปลี่ยนไป background ของ contact form. So contact form input, contact form input. And we're going to change the background to EEE. And that should change all of those. Very cool. Le contact text area. Do I cut? So text area. Change that. Much nicer. Now we have a nice form next to our image, but now we're not in a responsive state yet. Tagarwa yak hen responsive. May be responsive like that. So what do we have to do to make it responsive? Well, these are set up for any screen size. COL is default. So we want to make these available only for large screens. So I'm just going to stick in a -LG here. Now if I do that, now they appear on top of each other, much closer to what I want. Now จากส่วนนี้เรารู้ว่าจำเป็นต้องใช้ media query. So ข้างหลังที่นี้ใช้ media query ด้วยครับ. So if we come to our style sheet, we have these two here. I can just piggyback off of this. I can use this again, contact image, shiny die.
so อันนี้จะเปลี่ยนไปถึงเล็กกว่าธรรมดา Did I put in contact image? I did. Contact image, contact image. That should have reduced the size. All right. Oh, I need to go even smaller. Apologies. So give me just a moment, and we will fix that issue in a moment. I think, yeah, that's fine. And what I want to do then is also do a contact form. Teeny, we're going to do the same thing as here, except instead of margin top, we're going to do margin bottom. And there we go. We should have margin in between. And that looks pretty good. This image is still contained within the boundaries of the within the boundaries of the width of the screen. And แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปถึงใหญ่กว่า okay, not bad. และอันนี้จะเปลี่ยนไปถึงขนาดของ screen ครับ. So we're doing pretty good. Everything is lining up properly for mobile devices and is lining up properly for our top and bottom items. So with that, I will leave the lesson at that. ถ้าเกิดว่ามีคำถามเกี่ยวกับวันนี้ครับเราแค่เพิ่มcolumns แล้วก็เพิ่มนิดหน่อย CSS อย่างน้อยกว่า100 line นะครับใน CSS และมีลายresponsive ทำให้แล้วครับเพราะว่าเราดึงจาก Bootstrap definitions แล้วครับ all we're doing is calling Bootstrap classes here, calling predefined classes. If we look inside of our contact and we look inside of our actual container and look at our items, if we go to column LG4, we're already invoking media queries. And if we jump to another size, if we jump to our regular size, we will see that we are just invoking media queries and the widths are automatically set for us. And all of this nice stuff is set for us. We don't have to do a thing. So it makes it very simple to just plug in Bootstrap CSS calls, and we'll get our sizing and our spacing and our responsiveness right away. Very easy. So again, if you have any questions, ถ้าคุณมีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับ and we'll see you next time. Have a good day. Bye.